Chini India o kaisa regulating body tongo. Telecom ni bagwi TRAI hinwi. Hwnkhe aboni bo sar sano khe sai khwnardi. O TRAI tam samung khaibo? TRAI hwnkhe Telecom Regulatory Authority of India. Bono guideline swnamo chini telecommunication operators rokni bagwi. Okay. Telecommunication operator not only BSNL, Airtel, Vodafone, tai nini, Jio. Jio tongo teibo, nini, okay, RailTel hwnwi tongo. Okay. Kwbangma no tongo. Nini small small operators bo tongo. Okay. Local city rogo borok samung khaio. Borok bo TRAI ni guideline no samung ma khaio. Ano follow ma khainai. Cable operators even. Okay. Karon nwng aro haino je nini ichha mote nini, tamoni sanai plan nwng buino rwi maya. Mane sir, fair play wngna nangnai hai se bwle. Mane market o borok sudu customer ni je, customer ni bagwi borok mane monitor khaio. Okay. Customer satisfaction plus customer ni je needs, bo fulfill dang tongya, bo tariff rok thik babe, okay, besi de charge khai tong. Eya borok borno guideline naio. Bo totally benefit of the nini customers.